Ha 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 ha, tus phooj ywg, koj tuaj ntawm no muaj tus dab tsi os? Os, yawg Dau Hau, kuv tuaj ntawm no kuv hnov los tsav tsav hais tias koj tus no txawj hais lus tshiaj tshais heev no, kuv yuav tuaj nrog koj hais xib tw hais lus tshiaj tshais no. Koj heev diam, koj sim hais nrog kuv sob. Ha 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 ha. Koj tus nyuag ntsej muag ntawm plaub hau ntev ko, koj tseem yuav xav tuaj sim kuv thiab no los? Tau kawg, kuv tus no tsis muaj leej twg yuav hais lus tshiaj tshais yeej kuv ib zaug li. Yog li koj yuav hais tshiaj tshais rau kuv los tau. Ua li koj hais tuaj ua ntej kuv mam li teb koj tas tom qab. Yog hais tias kuv teb tsis tau lawm kuv mam li rov qab hais, kuv li rau koj tshais, saib koj puas tshais tau. Ua li kiag, yog li kuv hais lawm nawb. Tawg paj saum yaj tsis tsis ntsuab yeeb, nws ho yog tus dab tsi? Ha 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 ha, yooj yim tag npaum li ko xwb, kuv tus no ua cas ua yuav tshais tsis tau? Nws yog Looj Soob xwb, puas yog li ntawd? Kuv hais yog los sis tsis yog? Ua, koj cav heev diam thiab lauj yom, koj ntse kawg thiab koj kuj tshais tau lawm. Yog lawm, yog li zaum no kuv hais koj rov qab tshais dua nawb. Yog li, tsau khau tawv nkag pas hawv nws yog dab tsi? Li ntawm nyuag ko xwb los? Kuv yeej tshais tau kawg. Nws yog nyuj xwb ne, puas yog li kuv hais? Ha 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 ha, koj tus ko yeej tsis muaj zig yeej rau kuv lawm. Zaum no tso kuv zeeg lawm, kuv hais koj tshais nawb. Ua li kiag, koj tshais tau lawm, yog li ntawd zaum no koj ho hais kuv mam li tshais, saib kuv tshais puas tau. Yog li ntawd, ib tug niam npua, ib xyoo hloov ib tsob hlua, nws ho yog dab tsi? Koj sim tshais rau kuv soj. Ha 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 ha, qhov nyuag ko xwb los? Yog tsob mab qos xwb, puas yog li ntawd? Ha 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 ha. Tshuav dab tsi thiab? Hais tuaj kom tag nrho kuv mam li tshais. Yaiv yaiv yaiv, kuv xav tias ntshe tus neeg zoo li koj xwb haj cav tshais tsis tau no. Ua li cas koj heev luaj li, koj tseem tshais tau thiab? Yog li ntawd, zaum no kuv mam li hais, koj tshais rau kuv na. Yog li ntawd, yuav hais li cas ne yom? Ntshe hais los ntshe nws yuav tshais tau lawm, ntshe yuav swb lawm. Yog li ntawd, ib, yuav hais li cas tias ne, nyob tsam nws tshais tau ces yuav swb os. Yog li ntawd, kuv hais koj tshais na. Ib tug yawm rau khau daj nkag pas zaj, nws yog dab tsi? Ha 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 ha, li ntawm nyuag ko xwb los? Kuv tus no ua cas tshais tsis tau? Nyias ntsej muag dau toov. Li ntawm ko xwb, nws tshais tau hais tias, yuav hais li cas ne yom? Tshais li cas ne? Puas yog hais tias nws yog ib tug os na? Puas yog li ntawd? Koj heev kawg yom, koj kuj tshais tau lawm thiab sav. Yog li ntawd, koj hais los kuv tshais tas lawm, koj hais los kuv tshais tas lawm. Yog li ntawd, txij hnub no yav tom ntej, ces wb ob tug tso tseg txij hnub no. Hnub tom qab muaj sij hawm koj tuaj ntsib kuv, wb mam rov qab sib tw dua. Ua li los tau, nco ntsoov hais tias wb tseem tshuav kev sib tw mus lawm yav tom ntej na. Yog li ntawd hais li xwb, sib tw los zoo li no xwb. Muaj sij hawm wb mam rov sib tw dua, kuv yuav mus lawm. Ua li kiag, kuv yeej tsis yeem swb koj kiag li. Muaj sij hawm wb mam li rov qab sib tw dua. Ua li los tau, nco ntsoov koj li lus na.